Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim khat na ngaikhom kit tau hite. Tulai natoh a kaboi val jeh in, dei bangin jong thusim kahin sei jom thei tapon. Hijongle lungthim louvin na pang jing un lang, thusim thah kasut ho jong ol ol a phat kanei kom le kahin sei jing ding ahi. Tuni nikho a kahin sei ding hi thilha thusim atah a thilsoh ahin, hiche thusim neipa hi tun vang adam tapon. Ama hi kahet khel lou le MNF sepai a jong chu ana pang hile kilom e. Thusim min a hi Gamleng Ginnei tia kahin minvo ahin, athusim chu ngai pan tau hite. Upa khat hi gamla tah a gamleng in achen ahile ache gotna mun alhun masangin ahpa khat hi amun, amapan jong ahpa chu akap tai. Ahpa chu achal ahin, gova le a atou pet ahi. Akap le akhah ham, ole akhel ham jong kihe thei louvin, ahpa chu aholmo tai. Amapa jong alungdong manin, gova phung noi lah a chu ahpa chu agahol tai. Alen mang pet jong amu lou, chule kakap lha mong e tia aphochenna jong aum kit lou jeh chun, amapa jong lungdong pumin akigelin, iti jong hija kaholmo jeng hitam. Kakap khel dingin jong la alen mang pet jong kamu pon, kakap khah dingin jong la tol chu angimset kit in lungkham aum tave atin, phat sot thim tah aholin ahinla amu mong mong tapoi. Chuin amapan jong lunggimsah dalhah doh ding ahi jenge atin, hilai mun chu adalhan gal langin ache phei kit tai. Ache ache le vadung neo khat ana umin, hiche vadung neo sung aphah laitah chun, dahgin tobang khat ahung gingin, teng teng tin vel ni ahung gingin ahi. Chuin amapa jong kingaiton, ipi jong hung ging kit hitam, dahgin toh abang jenge atin, chomkhat akhongaijin, ipi mong mong hung ging ham tin, akom avel a ho chu ave lele tan ahi. Avel a hung gin kit lou hel phat chun amapa jong akipat doh kit in ache phei kit tai. Hiche phat laitah a chu nilhah khojin kon ahitai. Agal a lhang chom khat akal doh kit a chun amapan jong, kavai gei jep hita he o atin, kino tah in thingphung khat a chun akal doh in sa chu achang tai. Hitia atou pet chun agal langa numei kah ogin ajan, akah ogin chu gammang noi akithong leu jenge. Numei kah ogin ajahna lang chu agaven ahile nupi sambah athethu khat atou puma, lhase tah a ana kah chu aga galmu tan ahi. Amavang mui khothim ding kon ahitah jeh chun amuchen thei pon ahi. Amapa jong thingphunga konin ahung kumsuh kit in, nupinu chu gavet a lhepbi ding tin akom jonin ache tai. Ache chen ahile nupinu chu akah pumin akitol phei peh kit in ahile apha thei deh kit poi. Chuphat in amapan jong hiche vang hi mihem ahitapoi. Gam thilha ahi bouve, limsah angai poi. Sa kakap ding ahet jeh ahi, suhmo ding eigot ahi bouve, atin. Ahung kile kit in thingphung chunga chun akal doh kit tai. Hiche thusim seipa hi pasal hangsan tah le mi lunglen tah ahin, chule gamleng sakap hat tah jong ahi. Phat chomkhat jouvin hui hat tah hung nung bangin aumin, akom vel lah a thingna louna ho chu alom lomin akitol lele jeng tauve. Akom anai vel lah a thingna jouse chu mun khat a umkhom a, mihem dungchan phadi a kithusang jeng u dan ahi. Hiche thingna kithusang chu khatvei le akitol touvin, khatvei le akitol suh kit jin ahi. Hitia akitol teng u chule akitol gin u jong chu kija ji dan ahi. Amapa jong lungdong tah in hiche thingna kitol suh, kitol tou ho chu aven, alungkhampi lheh jeng tai. Phat chomkhat jouvin thingna kithusang jong chu akithe cheh un, husa himhim akija kit tapoi. Kho jong jing lhapai dan ahitai. Chomkhat jouvin sagol hon ahung kijot un, asalah alah jeng tauve. Chun gamleng mipan jong ameithal kaosan akoiyin, akap dingin akigong tuh chet tai. Hiche hi ba kikap ding jeh a, eisuboi ding jong chuti lha jeng u dan hinte atin, lung kinemin sagol hon chu angah tai. Chomlou kah in sagol hon jong akom ahung lhung pai tauve. Chun amapan jong torchlight akhon, Hoiche pen khu kikap le apha dem tin ave lele tai. Avet lele le sagol hon lah a chun sakhi khat jong aum chu ahin mudoh tai. Chuin amapan jong, kati, akidang tave, sagol hon lah a sakhi aum jeng chu atin, alungdonpi lheh e. Sagol hon kingai lai kap sangin, sakhi chang khat khu kikap le phajon ti atin, sakhi chu adoi chang mel in akap tai. Akap le akha chet in sakhi chu athal in akile khup jeng tai. Meithal agin le sagol hon chu kichat kijat nan aham toh ajam athu jeng tauve. Chuin amapa jong thingphunga konin ahung kumlhan, asakap ve ding chun ache tai. Asakapna mun anai thim phat chun amapan jong torch light a aga khon ahile sakhi chu alukeu amun, apum lang amu kit tapoi. Alukeu chu ahung leng bangin ama kom lang jonin ahungin amit chu mei-am bangin asan leu jenge. Chutah chun amapa jong kichat kijat nan alo dim tan ahile ati akithing leu jeng tai. Athanei sun songin ahung jamin ahile, sakhi lukeu chun anung ahin jui peh in, ahin del phei phei kit e. Amapa jong a-ulchim valha leuvin ahung lhaijin, ahinla sakhi lukeu chun apha deh deh jenge. Akikah lhon chu lamni tobang bou um ji dan ahi. Ajo jo nan amapa jong achol lheh jeng tan ahile tha le jung jong anei tapoi. Atha chol toh a-oinat toh ahile lhaibut mong mong tapoi. Alelval phat chun, eitha jongle hitante atin, lampi a chun amo tou jeng tai. Ahinla sakhi lukeu jong chun apha deh kit pon, mipa akingah le sakhi lukeu jong chu akinga kit jin ahi. Atha akidoh jep kit phat in amapa jong ahung kipatdoh kit tan ahi. Ahung kipatdoh kit jeng vangin lhaina ding tha vang anei tapoi. Hiche jeh chun amapa jong oltah in ahungin ahile, hiche sakhi lukeu jong chun oltah in anung ahin jui kit in, akikah lhon chu mihem lamni tobang bou aum jinge. Hitia sakhi lukeu vin anung ahin jui jing phat chun amapa jong alunghang doh tan ahi. Achem asat doh in, hiti hin akisen tai. Ipi nangaito a, hibanga hi neisuhboi a, neitha cholsah ham? Ahat mong nahile hungin kibol hite atin, adingin anga in ahile sakhi lukeu jong chu akinga kit in ahi. Alunghang val jeh chun adel in ahile sakhi lukeu chu akinungtol kit in, ache hat le sakhi lukeu jong chu ache hat in, a-ol che le a-ol che kit jin, adin le sakhi lukeu jong chu akinga kit ji e. Hitia aphah mo hel phat chun amapan jong upai aumpoi tin, khosung lang jonin ahung kit tai. Sakhi lukeu chun khokom chan anung ahin juijin, khokom ahin phah a chun songchang khat in gamleng mipa keng ahin sep in, sakhi lukeu jong chu amang tai. Songchang in akeng se kha ana thuh lel toh. Ahung lhai in lhaina a achol toh ahile lel behseh in kibai dot dot in, jan sot nungin bou in ahung lhung bep e. Amapa seidan in ka hinkho sunga ka sakap hi atam lheh jeng tai. Chule gam ijat vei kana len vangin hitobanga gimnei vang kana toh khapoi. Pasal hangsan tah le kicha theilou banga kana kigel vangin sakhi lukeu kamudoh chun kakicha lheh jenge. Aumdan hi ka sakap jong hi tam behseh ta a le thilha ten eikham u hitante tin asei e. Mi tampi chun kidang jong asauvin, chule akichatpi lheh jeng uve. Mi phabep chun thilha ten nakham u jong hideh ponte. Hilang gammang himhim khu, masanga kona ana kisei gimnei mong ji ahi. Doichoi hon asei leu, thilha ho chenna danin jong ana sei jiuvin, hiche mol khu thilha te city lentah danin jong ana sei jiuve. Among monga jong gamleng hat hon khatvei hitobang chu kitoh ji mong ahi nai atipeh uve. Hiche nia kipat chun hiche mipa chu gamlenga che kit ding jong alungjo tapon, che jong ache nom ji tapoi. Chubanga gamleng thanom le sakap hatpa chu kidang tah in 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 akikul khup jeng tan ahi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tai. Thusim kahin sei jeng vangin khosunga nungah gollhang hon guitan lou Bible asim jeh un amaho a jong khu hung kijamai thei ahin, eina hethem un lang. Chule lunglut tah a thusim hung kisei ho hin ngai jing dingin jong kahin tem uve. I umnau mun tinin damsel sel tau hite. Kakipah e.